Bon de vous retrouver pour le démarrage d'une deuxième heure de Génération Digitale وفي خضم الانفتاح العالمي اللي جانا بفضل الكوفيد 19 الياس كورونا. كنتوا تسمعوا في لابيل رومان ساندرا ان اللي بتدخل حلو سوناما او بالعربي كلمني. توصلنا ل 13h19 minutes وقيت باش يجيب حذايا سامي بن منصور pour sa rubrique hebdomadaire l'instant digital. L'instant digital. مرحبا سامي. عايشك. Ça va? والله très bien. الأمور مريقلة. ربي يستر. Alors Samy, aujourd'hui on va parler d'un terme اللي برشا يحكيوا عليه وبرشا يقولوه ونسمعوه في les startups ونسمعوه partout في اللي نقراوه في les journaux اللي البلوكتشين. بلوكتشين c'est quoi? Oui, alors la blockchain. Alors la blockchain, c'est un terme, un concept très technique. Donc ما فماش débat كبير عليه dans les médias هكا. تلقى ديما معناتها les discussions autour de la blockchain يصيروا chez des experts, في des conférences scientifiques. C'est des débats très techniques. هذاك علاش الconcept هذا technique برشا. في beaucoup de technologies informatiques qui interviennent. Ou des concepts informatiques. Donc, on va essayer au maximum avec plein d'exemples. باش نحاول المستمع يفهم شو معناها la blockchain. Voilà. Très bien. Alors, كي نجيو نشوفوا la traduction littérale نتاع البلوكتشين, ce sont des blocs enchaînés. Des chaînes de blocs. Voilà, des chaînes de blocs. يعطيك صحة. Alors, باش نحاولوا نفهموا البلوكتشين باش ننطلقوا من une transaction classique bancaire. D'accord. Par exemple, تمشي لبنك تحب تعمل فيرمون. D'accord. باش تعمل فيرمون لازمك تمشي للبنك ولا لازمك تمشي معناتها ان اورغانيزم كيما مونيغرام ولا ويسترن يونيون يعملوا الترانسفير دارجون. Il faut que tu te déplaces, تعمل اوراق, تعمل فيرمون pour que l'autre personne reçoive l'argent. D'accord. Donc هنا اش عندنا؟ هنا عندنا ان انترميديير اللي هو لا بنك incontournable. الانترميديير هذا سي ان تير دو كونفيونس. معناتها انت عندك ثقه في البنكه نتاعك اللي هي باش توصل الفلوس للشخص الاخر. الشخص الاخر زاد عنده ثقه في البنكه باش تعطيه فلوس. فوالا هو الانترميديير هذايا il va assurer la transaction et il va recevoir une commission, donc une rémunération à l'action avec. Donc qu'est-ce qu'on retient? On retient que la transaction est centralisée au niveau de la banque. أول حاجه. ثاني حاجه qu'il y a un intermédiaire. ثالث حاجه que l'intermédiaire هذا il est rémunéré. رابع حاجه c'est que l'action هذه n'est pas très rapide خاطر لازم تقعد بريسك 48 ساعه باش يتعدى الفيرمون نتاعك. داكور. هذا في الكا كلاسيك. هذا كالعادي. الكا العادي. ناخذوا لا ميم ترانزاكسيون مي جيري بار لا بلوكتشين. ناخذوا اكزامبل تاع 10 من الناس كل واحد عنده فلوس يحبوا يلفول سيشانجي لارجون انتر. داكور. ال10 من الناس هذوما من غير ما يتعدوا بحتى انترميديير. بلاش بنكه يعني. بلاش بنك. كيفاش يعملوا؟ Supposons les 10 من الناس هذوما elles sont numérotées de 1 à 10. D'accord? Ben. Chaque fois qu'il y a une transaction, elle est enregistrée sur une page. كيما نقولوا page ماهيش page ورقة معناتها عادية. C'est une page virtuelle. الباج هذه هي le bloc. D'accord? Ben. Par exemple, في كل page نحطوا le montant de la transaction. Par exemple, je dis n'importe quoi, 100 dinars. L'heure et la date de la transaction. Donc الباج هذيا باش نجيو نحطوا ترانزاكسيون الاولى الثانيه اتسيتيرا الثالثه الرابعه بعد تتعبى الباج هذيك. اون فوا تتعبى الباج هذيك تتسكر. Elle est verrouillée par une clé de cryptage. مش هكاك verrouillée. سera cryptée يعني. Voilà, sera cryptée. محمية. محمية. D'accord. La clé de cryptage elle est quasiment inviolable. معناتها presque ما فيها حتى فاي. بريسك ما فيها حتى فاي. بريسك امبوسيبل ان هاكر ولا ان بيرات يكسرها. داكور. والكلي د كريبتاج هذه متفاهمين عليها العباد الكل. كل واحد عنده الكلي هذه. داكور. باهي. وحتى واحد توا اون فوا الباج تسكرت ما عادش ينجم يموديفي لو كونتوني دو لا باج هذيك سي فيني. سي فيني معناتها تسكرت هكا هو سي اللي فيرويي. تنقشت يعني. فوالا. اما لو كونتوني نتاع الباج هذيك il est public, c'est-à-dire العباد الكل ينجموا يشوفوه. D'accord? D'accord. Alors, les pages qui تزادوا quand les pages s'ajoutent les unes aux autres, ça devient une chaîne. اللي هي البلوكتشين. Voilà, une chaîne de blocs. De données.
voilà, de blocs en fait. Chaque bloc contient des données, bien sûr. Ça va, Allez-y. Donc, qui m'a dit, c'est une base de données distribuée, sécurisée, cryptée. Voilà une chaîne de blocs ou blockchain. C'est la blockchain. Alors, donc, en fait, Fiblast Fama Banca, elle va s'assurer de la sécurité de la transaction, etc. Ce sont les utilisateurs qui vont s'assurer de la sécurité de la transaction grâce justement aux clés de cryptage. D'accord. Donc, qu'est-ce que c'est là? Et les registres sont partagés par tous les utilisateurs. Donc, les transactions sont centralisées à travers la banque ou elle est décentralisée. Décentralisée à l'échelle des différents utilisateurs. D'accord. Donc, il n'y a plus de banque. Il n'y a plus d'élément central, elle est décentralisée. Bien sûr, sécurité موجودة. Ou bien sûr, elle est sécurisée. Alors, on valide les informations avec les blocs. Ce qu'on appelle les mineurs. Les mineurs, ils font le minage. Qui va faire le mine? C'est des ordinateurs à travers leur puissance de calcul, que l'ordinateur a de puissance de calcul, pour vérifier la validité des informations enregistrées dans la blockchain. Mais le banque, dans le cas classique, il est le virement, les fios, etc. Les mineurs. C'est décentralisé. C'est les ordinateurs, les mineurs, donc, le système est contrôlable par une autorité centrale ou incontrôlable à la khatre. Ce sont les mineurs qui contrôlent le système. Pour pouvoir contrôler le système, ça suppose que tu vas contrôler tous les mineurs. C'est des millions d'ordinateurs dans le monde. Donc c'est impossible. D'accord. Donc, qu'est-ce qu'on retient? On retient qu'il y a une relation directe entre les blocs sans intermédiaire. Et cette relation, elle est décentralisée. L'information, elle est accessible à tout le monde de manière transparente. L'information. La transaction, elle est extrêmement sécurisée. Le piratage est pratiquement impossible. La transaction, elle est extrêmement rapide. Les transferts sont pratiquement en temps réel. Alors que dans la banque, il y a un minimum. Ok, B. Je vais vous exemple معروف ياسر اللي هو البيتكوين اللي هي la crypto-monnaie, la monnaie virtuelle. Les échanges تاع البيتكوين يصيروا من غير intervention. لا نتاع بنك لا نتاع بنك سنترال لا نتاع حتى système حتى l'État n'intervient pas. يصيروا بالبلوكتشين. Voilà. نعطيو exemple par exemple تاع crypto-monnaie فما برشا beaucoup d'exemples. ناخذ l'exemple تاع Libra, la monnaie تاع Facebook. Facebook a voulu mettre en place une monnaie هي Libra. Donc, كيفاش تصير العملية؟ Justement, هي مازالت on n'a pas encore mis en place cette monnaie, mais le projet تاع Facebook, c'est que انت par exemple عندك ماسنجر واحد اخر عنده ماسنجر، c'est que يصير ان ترانسفير تاع فلوس بماسنجر. D'accord. هذا يعتمد على البلوك تشين. باهي. Donc, du coup, البنك هو العبد menacé par la blockchain. علاش؟ خاطر اللي menacé de disparition. Imagine العباد الكل اللي عندهم des transactions من غير البنك، ما عادش يحقوا البنك. Donc, أول institution qui s'intéresse à la blockchain هي البنك. Où les banques expérimentent en fait la blockchain pour accélérer les transactions, réduire les coûts. D'accord. Enfin, le domaine qui s'intéresse, c'est l'assurance. Donc, je vais vous donner des exemples. Donc, on a les crypto-monnaies, qui m'a Bitcoin, Ethereum, Libra, etc., qui risquent de remplacer la monnaie traditionnelle. Le minage, ceux qui vérifient la transaction, les bitcoins, les mineurs, ils sont rémunérés en bitcoin. يخلصوا بالبيتكوين. Ok. طيب je vais des exemples. Ce qu'on appelle la fintech, c'est-à-dire la finance, la technologie appliquée à la finance. Domaine هذا le fintech. طيب par exemple كيما عندي واحد صاحبي يخدم في الدومين هذا في تونس فما شركات في تونس يخدموا على البلوك تشين. Alors il m'a raconté que par exemple تحب تمشي انت فما كي باش تعمل انسكريبسيون يونيفرسيتير في تونس باش تخلص دي فري دانسكريبسيون بريمير دينار تخلصهم بالاي دينار عند البوستا. باهي. البوستا في تونس على ديفلوبي ان بروسيدي نتاع بايمون بالبلوك تشين في تونس هذا. سي بيان. في بلاصه ما يصير تمشي للبنك وتعمل فيرمون تعمل بايمون الكترونيك بالبلوك تشين في البوستا. دونك شنو هما لي زافونتاج؟ رابيديتي فيابيليتي و لو كو ريدوي خاطر ما عادش فما انترميدير. اوكي ما بين البايور والريسيفر ما بينك انت والجامعه باش تاخذ الفلوس ما عادش ياخذوا عليك انت لي ساك الجوال. دونك سي كومبليتمون ديسنتراليزي وما عادش فما ان تيير
اللي هي البنك. طب باش ناخذ des exemples par exemple في امريكا في بروكلين on s'est appuyé sur la blockchain pour répartir les besoins d'électricité dans un quartier كيفاش فما عباد ولا des entreprises ils ont installé des panneaux photovoltaïques ولا des éoliennes d'accord عندهم application وقت اللي عندهم surplus de production ما تعرف العباد ينجم تبدا في دارك عندك panneau photovoltaïque tu produis de l'électricité ou tu consommes aussi de l'électricité tu peux produire اكثر من tu consommes toi عندك surplus de production باش ما يتلوحش هذاك نعطيه للعباد الاخرين اللي ما عندهمش انرجي كيفاش فما ابليكاسيون اللي تخليك tu partages le surplus de production avec les voisins donc هنا البلوكتشين sert à connecter les différents utilisateurs et à enregistrer les besoins les besoins تاع كل واحد production تاع كل واحد اوكي بالبلوكتشين معناتها انت tu produis de l'électricité وتعطيها للجماعه الاخرين سي بيان voilà alors في l'immobilier par exemple كي باش تجي انت باش تشري ارض ولا دار لازم تتعدى على نوتير نعرفش نوتير بالعربي ظهر لي عدل منفذ عدل النوتير هو يفا انرجستري الترانزاكسيون هذيك وبعد لازم تمشي البلديه هكا تاخذ برشا وقت وتاخذ برشا فوالا دونك في ليموبيلي ما عادش فما دي زاكت نوتاري دونك الترانزاكسيون تصير ما بين البروبريتير واللوكاتير هكا حتى واحد ينترفيان ني نوتير ني ادمنستراسيون وسي ليغال يعني Bah, dans certains pays, c'est légal. Dans certains pays. Parce que on a légal, le côté légal, c'est important. Enfin, ce qu'on appelle aussi les smart contracts, les contrats intelligents. Ben, AXA, les compagnies d'assurance, en France, في العالم زاد. تعمل l'assurance contre le retard d'avion. Par exemple, كي هذا في تونسير يخدموا ياسر يطلعوا ياسر على الطيارات يلقاو طيارة عاملة روتار ساعتين وثلاثة اتسيتيرا. طيارات الكل مش تونسير برك. فوالا، في الحالة العادية شو لازمك تعمل؟ لازمك تكلم لاسيورونس نتاعك، لازمك تعمر بابراس. فما دي بروسيدور ادمنستراتيف وبعد ترجع للاسيورونس والاسيورونس هي باش تعطيك رومبورسمون ولا تعطيك اون بارتي من البيي تعاود تخلصوا لك. بالبلوك تشين سهل ياسر. Tu reçois une alerte. هما déjà le fait les femmes retard notification تمشي directement l'assurance. L'assurance تعطيك alerte على السمارت فون تاعك صابولك صاي انت ليه مش تقعد تستنى directement. Tu ne remplis ni formulaire ni tu n'apportes ni justificatif ni quoi que ce soit. Donc le smart contract c'est un programme informatique نتاع AXA. Il enregistre l'heure de départ et d'arrivée ou la technologie تنجم يستعملوها زاده aussi في d'autres produits d'assurance. Par exemple les agriculteurs اللي جاهم صابت برشا شتاء يا دي زانتومبيري ولا فيضانات تضروا في المحصول نتاعهم كيف نجم الاسيورونس ترجع لهم ديريكتومون من غير دي بروسيدور. دونك سي رابيد سي تري رابيد. شفت باغ اكزومبل يتشاكيو ياسر الوحده اللي معناتها الفلاحه وقت اللي تصير دي زانتومبيري سورتو في تونس يمشيو للدوله ورجعوا لنا اتسيتيرا ولي اسيورونس سا برون بوكو دو طون هذايا سي انستانتاني. تري بيان فوالا في الاغرو اليمونتير كيف نجموا نعملوا التراسابيليتي نتاع لي برودوي البيريسابل اللي يفسدوا فيسا. كارفور اش عملت؟ تدخل كارفور في فرنسا تلقى كيو ار كود على كل برودوي فوالا تسكانيه بالتليفون نتاعك اش يعطيك النون دو برودكتور لو ليو دو لا ترانسفورماسيون دو برودوي لا دات دو لومبالاج نتاعو كل شيء معناها جوست مازال كان اسم الحيوان معناتها البقره فوالا دونك تو اي راسوري ان فيت تعرف البرودوي منين جاي شكون اللي يخدمه etc. D'accord. Fama le vote électronique, il est assuré par Orange في افريقيا برشا pour voter les utilisateurs اللي يمشي يحضر كيما تو في فرنسا تو فما كورونا فيروس ولا برشا عباد قالوا لاموا على ماكرون كيفاش il a maintenu le scrutin. حل par exemple aurait été le vote électronique بالبلوك تشين. كيفاش télécharger application mobile qui va vérifier ton identité ومن بعد tu vas enregistrer le vote نتاعك c'est fini anonymat et sécurité. C'est bien. طيب باش ناخذ البوان الاخراني هما لي زوبستاكل. خاطر البلوكتشين سي اون سوليوشن كي تري براتيك تري افيكاس مي يا كمان دي زوبستاكل. لوبستاكل الاولاني هو الميناج هذاك اللي حكينا عليه لي زورديناتور كي فيريفي لا فيراسيتي فوالا دو لانفورماسيون كي سون انكونترولابل. لو ميناج il est très énergivore ياكل ياسر انرجي خاطر سي دي مليون دورديناتور اللي يخدموا بالضوء ياكل ياسر انرجي. والبوان الثاني اللي حكينا عليه من الاول هو لو بوان ريغلومونتير. داكور بروبليم دو ريغولاسيون. شيء هذا الكل قاعد يصير دو فاسون توتالمون سنتراليزي ما يتبعش حتى ستاندار ما يتبع حتى قانون فهمتني. Est-ce qu'il faut mettre en place des lois pour réglementer tout ça? Comment assurer la gouvernance de tout ce système? Ça paraît contradictoire avec l'esprit même du système, l'efficacité même du système. Elle est fondée sur la décentralisation et l'absence de gouvernance. معناتها العباد يتصرفوا وحدهم
de manière efficace من غير ما يتدخل اي واحد. تبقى فما كمان دول، فما des autorités de régulation، فما des administrations، فما بنوك، فما etc. معناتها هذه الاشكاليه. Est-ce qu'on doit laisser le système fonctionner tout seul? Est-ce qu'il doit y avoir de la gouvernance? Ça, c'est une très grande question. Ben, très bien. Merci beaucoup, Sami. إن شاء الله الناس فهمت ايش معناها بلوكتشين. حاولنا أن نفسر لكم لو بلو معناتها تفسير أقرب للواقع. نتلاقاو إن شاء الله la semaine prochaine dans la même rubrique. Let's move and listen an electro dance track. Alesso